Talofa lenei taeao o le faaopoopoga o tala lau le tio Polenisia. Ua silia ai nei le 3 masina talu ona le o toe mafai ona tuu ni maliu o aiga i le fale maliu o le falemai o le Tupua Tamasese Meaola i Motootua. Vagana ai maliu o mataupu tau i le Ofisa o Leoleo. Ae o taua le vaega mai le potu suesue o gafa ma le vaaiga o le fale maliu ina ua tatou fesiligia o maliu o lo o i ai i lalo o le puipuiga a leoleo, e i ai le pusa po o le container faapitoa o lo o teu ai. Peitai o maliu lava ia a aiga o lo o faia pea aga masani e pei o le faaaoga o auaunaga tau falemaliu tumaoti la tane i le falemai i Motootua. E lua isi maliu lea o lo o talia ai se tala mai leoleo, e aofia ai le atalii 17 tausaga lea na maliu faafuasei ina ua taomia i le niu i le Aso Sa talu ai, ma le maliu lilo o se tasi foi o atalii na maua atu lona tino i le faitau aso talu ona sue i Nuufou. O galuega faatino i le falemaliu o le Tupua Tamasese Meaole o taua e le vaega o gafa ma le vaaiga o lea auaunaga ina ia toe faia i ai galuega faatele atili atu. A o faamanatu ai lenei vaitau o tamaitai faava o Malo i le lalolagi, ua amanaia ai foi ma tamaitai talavou o Samoa ua ofo atu a latou tautua po o auaunaga fua, volunteer, mo galuega e taofia ai le sauaina o tamaitai ma fanau i le atunuu. O lo o faamauina ua toe lava o aso uma e taunuu ai valaau mo fesoasoani i le SVSG, le Samoa Victim Support Group i Apia mo fesoasoani. O nā valaau i le telefoni 800 7874, o lo o numera silia ai lava sauaga i fanau i totonu lava o aiga, pei foi ona molimauina i lenei vaiaso, se afafine 5 tausaga na molimauina ane i leoleo le sauaina e lona tauaiga. Peitai o lo o tatou fesiligia po o fea ua oo i ai lenā mataupu, ona o taua mai e le toomaga na ona saua i le faalogo ae le i oo atu se faamatalaga iā latou. Peitai, o le tasi o tamaitai talavou ua galue fua ai le toomaga mo e puapuagatia e aofia ai le Peresetene o Talavou a le SVSG, Ariana Taufao. Na ia ta'u le toomaga talu mai le taimi o avea ma Miss Samoa o i inā na ia maua mai ai le tāua o le auauna atu i tagata lautele ma galulue faatasi ma i latou e le o lagona o lo latou leo. O i latou nā o lo o faatinoina galuega mo se suiga lelei o o tatou tagata i tua. Peitai, o le 2023 na toe fo'i mai ai i Samoa ma ia mataitū loa le auala e avatu ai lana ia fo'i lagolago e le gata i aulotu ma aiga ae o isi fo'i faalapotopotoga. Ma ia fetaui ai loa i le susuga Siliniu Lina Jang o le Toomaga mo e Puapuagatia lea ua ia avatu loa i ai lana fesoasoani e una'i le faaitiitia o sauaga i totonu o aiga, aemaise o le taimi o le Fono a Malo o le Taupulega le CHOGM ia Oketopa 2024. O i inā sa tele sona ia fo'i malamalamaaga i polokalame faasolo lea ua auai ai nei i le faatinoga o fuafuaga o aso uma mo talavou ma faaaoga ai lona ia fo'i tomai e fesoasoani ai i talavou a Samoa ma atinae mai ai lenā laasaga o le soifua faaletagata a o faasolo atu ina avea ma tagata matua, faiaiga ma avea o tagata e faia tautua i lotu, nuu, aiga, ae o le avea ai o se tagatanuu. O le tamaitai talavou, le Afioga Ariana Taufao ua avea ai nei ma Peresetene o le SVSG Youth Samoa. E toa 50 alii ma tamaitai ua fai ai nei toleniga faaleoleo e pei ona taua i le itulau a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ma le Ola Toefuataina. O le aso Lua o le vaiaso nei 11 o Mati, lea na patipatia ai le ava faafeiloai aloaia ai le vasega lea e taitai o le Matagaluega. O tu lava ia ma aga masani ai le Matagaluega i taimi amata o se galuega faataitai, aemaise tagata o i ai le faamoemoe ia avea ma nisi o le aufaigaluega. Na faamalosiau ai foi le Komesina le Susuga Auapaau Logoitino Filipo ma ia faamanatu le taua o le tuu i ai o le loto atoa i le aoaoga ae o le matafaioi o le avea ai ma leoleo. O le aoaoga lea e 4 masina e faatautaia lava i le faleaoga o leoleo i Tafaigata. O i inā ua i ai vaega faapitoa o le lotoa e toleni ma faia ai aoaoga o alii ma tamaitai i galuega faaleoleo, e aofia ai ma le aoaoga i tomai tau le Tulafono, galuega faatino talafeagai ma le faamalosia o le Tulafono. O luitau o lea aoaoga e itu uma o taua i luga i taimi o le aoga i le tino ma le mafaufau e tapena ai le tagata mo le faaleoleo. o le sao o le Matagaluega i le siitia o ana tagata faigaluega mo le malupuipuia o Samoa, faapena foi ona limataitaiina ai le 50 o alii ma tamaitai lea ua amata ai le vasega o le 2025. Tala na o lenei taeao mai lau Litio Polenisia.